welcome you to Gateway International Ministries. Give another hand for the Lord.
ave sau pate viai le tua. Pati mai pea viai le tua nei tai au. Hallelujah, hallelujah. Blessed be the name of Jesus. You may be seated this morning. You're probably wondering why that Chinese pastor has gone up and stopped the worship of God this morning. Because we can feel the presence of God in this place. Salolo e tu fesili ni tao pe wa me wa luele sa ngala i mo ka ofi de vi ngole tu. But I just wanted to greet everybody this morning before we get into the worship. This morning it's all about the worship of God. Al tao de ne. Pa wa leo de vi ngole tu. Ko mai e ko kongu ma le fionga le tu e lu ia ma. And then we've got the menu completed for this morning. Amen. So this morning, on behalf of Gateway International Ministries, there's some very special, distinguished guests that we have in this house. And this is the greatness of God. But there's something about this God of ours that tends to put the icing on the cake, just to show that, hey, I was in the planning. Before we go into worship, I just want to greet our guests this morning. First and foremost, Langanga maulalo malanganga faaftai letu tatou feloa I malasunga te tai mai Australia sunga ya manula male faltua. Welcome to the house of God this morning. My sabati. Gateway, we don't get these opportunities very much. Faaftai tofinga tai tai yo datum tangalwa. E wa mana ia mai tantou te mai e kalesia ni tai faaftai fo le sunga faafenga sunga tai tai mal faltua. In our midst this morning, we have a young man on my right-hand side, Mr. Edgar Reed. Now, I won't say a lot about him, but I hope we have an opportunity for him just to share a few words with us this morning. Now, I believe that he's the director of Life Publishing all the way from AOG head office in Springfield. Now, next to him is his sidekick, a missionary by the name of Rolly Hurst. Now, we all know about Randy Hurst, the Palangi man that speaks fluent Samoan better than you and me. So this morning, Rolly will be sharing all in Samoan. Now, Rolly, I know, is sharing during the week, so you'll hear him in our hall. But as far as Reverend Edgar Reed is concerned, we've been to the Springfield head office, and I kid you not, the printing room, and I'm sure this gentleman have control over that as a director of Life Publishing. The printing room is about probably 4 times the size of this church. Praise the Lord. So, awesome. Thank you for joining us this morning. Tatung mafuta na nita yao malesunga alfailutusi o mtangadwenga ma US of A. All along, fai malanga ato nge o unga po fea ma maul me Yesu e ma sa swani o la umal faltua. But it's an honor to have you in the house of God this morning, sir. Sunga ya pasa sa ino peta male faltua ya make you back. We got ready to go up to Alaska on our mission trip. And a pastor called me and says, come to Alaska, we're waiting for you. And this is what he said to the region up in Alaska. He shared with the region, we're actually catering for a pastor and a mission trip from New Zealand. And they asked him, have you met him before? Nope. Do you know him? Nope. Then why are you looking after them? Because God said so. When we came to Alaska, Matuatu, Alaska,
o le sunga to ina whawhengenga ya Frank, ma le whaltua ya Judy. Thank you so much. E o mal kaimingi, e le ilusi ale waita mato au malanga ngā koe le ngā taingi. 10 years ago, langa neng whakawhailonga ngai, 2 weeks after we left, and you had your first meeting for the Samoan district in the USA. 35 churches. We were there last year when they celebrated the 10 years. And I think by last year, after 10 years, it was around 85 churches. So well done. Give God a hand this morning. Yeah, lady. On his right-hand side, o le sunga to ina manu Samoa, o le coach o le tepatasi. But more so, o le ngai au ona mo le sunga to ina is an awesome word, man of God that delivers a word straight to your heart. He's a sharpshooter. E masangi anga sa uma lo ngai fa mai. O la koe ma se ulungo ko e kalesia. O walu rea e pula e ka fai ke ula o e kalesia ma la kolo. It's an honor to try and keu the loco. That's been maseu le upole tua. Welcome not only the sunga ya malo ya alfa tua ya mitaina litaya. Listen lo falo. All the way from Alaska, once again, some great people. Behind every leader, there are some great servants of God. This morning we have Reverend So'o and his lovely wife, Presbyter, in Alaska, in America, all the way from the beautiful island of Hawaii, we have Reverend Tele'a this morning. Now, my friend, my brother, good to have you in the house of God. Whailwhono i Samoa last year, tāre whaalwa vau mātou share, kongo hotel le lalo le lounge, ngā wa'o wara whaiwhau New Zealand, whaiwhau Australia, umanga mātou share. Ta mātou iei ma le sunga to ina ya malanga, ya o iei ma le whaltua. Sa mātou iei ma le sunga ya kopo, a leo whatau mauti noi le aso nginga o mawhiloai. Ngā langa umi le share ya kopo e le malanga atu whaltua le whono. Ai ui lea, brother, it's good to have you in the house of God. Sunga whawhengenga ya kopo, sunga to inga ya malama, ya, oh, malanga all the way from Sydney. Ia leli. First time meeting this gentleman, Reverend Pete and his lovely wife, Rachel, from Long Beach in the US of A. Praise the Lord. We have a Toina Malo Lo Manu Malo. Also our uncle, Mr. Paul, Pastor Paul Willis. Previously in the USA, now living in Yale Sa, Kokole, Kongaesi, yeah, Fia Samoa, Via Lady. Praise the Lord. Tato wai mal sunga la wao ya Jeff, mal fatua ile nei taiao, all the way from Alaska. Welcome to the house of God. E inisio tato o malanga la kwa land of alteni nei, la ua e la ko Airbnb, mato utala noa, a tato le feloa il fal sal taiao, o wangi vai se chilfong. They're getting ready. I'm sure they're making their way to our service this morning. Ia via leli sauni mai tatou te fai Sauniga le tai I te ua misi atu nisi ro yele au malanga mai America. Welcome to the house of God. Praise the Lord. Welcome to Kiwi land. I'm sure our beautiful weather will give you wa famalosi aku le tai vaku se a fose ola ia mo se isi fa malosi facility a wale au nanga fina ngalo le to. We got friends and families here. Welcome to the house of God. This appointment this morning was God ordained for the glory of God, for the worship and the praises of God. I challenge you this morning to open your heart and clothe your Almighty God with your beautiful worship this morning from your heart. You don't need to have a beautiful voice, but your worship needs to be beautiful in honor of His name. I hand it over to the worship team to lead us in worship this morning in the name of Jesus.
new to Gateway this morning. Let's prepare to worship Tato Sauni Tapua. E pule lava o e peti tu la e peti alala mai. Ai fai lava le me te loa te sa o loto ai le neita. We are all together to call upon your name, Lord. Hallelujah. There's nothing we love more than to sing, to give you praise. We thank you for the healing. To bring us healing and your salvation, let your kingdom come Right here. right here, Hallelujah. just like in heaven. Lord, may your will be done. We are all together to call upon your name, There's no Lord. other name like your There's name. nothing we love Than to sing. more than to sing, to give you praise. We need your healing. Bring us healing And your and your salvation. salvation. Let your kingdom come Right here. right here, just like in heaven. Lord, may your will be done. Lord Jesus, we welcome Lord, you. we welcome you. Yes, we welcome. Yes, we welcome you. Fill this place, oh Come Lord. fill this place, Lord. Fill this place. By the power of your Spirit. Lift up our hands. Lift up our hands, lift up our hearts to worship you. Wamato. Wamato patashi, e alalanga mabalaaw, iloso apa Yesu. Sili lava, ulobi inga, matonte abato. Oh, my fama, Lord. Kamay fama lolonga, paola tanga, yawa may lomalo. Ilelalo lagi, peo na faya ilelagi.
Talk to me, your Lord, child. Give me the glory. We worship you, Lord Jesus. Are there any worshipers in the building today? Hallelujah. Hallelujah. Lion of Judah, you are holy. Leona, you are.
the church. Leona. Come on, church, why don't you sing it? Lion of Judah. Praise the Lord. There is something very, very special when you go into the house of God. Eseale matango fiel le tato mai malo su mai malo sau follow yo. Let your famita vita to fear le mere from your child follow yo. No wonder David said, I rejoice when I'm asked and requested to go to the house of God. I know this morning your heart rejoices, your soul rejoices, because you can acknowledge and you can feel the presence of God this morning. Team, why don't you sing that song? It sings my soul. Let your soul sing out to God this morning. Let your soul rejoice in the presence of God. Oli oli lo wanganga le nita. Payatu mariai o la nganga pa ia o la tua i lo tapa i le nita. Let's go to. Oh Lord, my God, when I in awesome wonder consider all the works thy hands have made. I see the stars. I hear the rolling thunder. Thy power throughout all the universe display. Then sings my soul.
silly, silly. Silly, silly, lava, oh. Silly, silly, lava, oh. Take it up. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art! How great thou art! Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art! How great thou art! Hallelujah! Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Mafuta tu pelo o tu o le nei tai au. Mori mawina pelo na ngale lei malo na lofa. Ai le falo alo tu ina tu le sunga tu ina le presbyteria Frank Tanuvats. Na te. Wina le tatu vi inga le tai au le te talo. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Let's all be seated, please. Awa nei mo tsia lau maftanga malanga pa ia le nei tai au. O alul malanga amo se anga I atu I le nuu folofolaina. Ona tola wapi le se tasi o vaenga na iai la tau. On fa mai leo le atua. Mose sa we alu e wha wau le nu. O le au ina atu le angelu tau te o mau tau. E fa mai Mose le atua ai. Ma tau te le o pe a whai tātou te le o whatasi. Tai au le nei au tātou whalongo te tai au nei. Au na maua lunga le vi inga le atua. E a fio mailo na nganga pa ia maloto lo toi le mea nei. And when the presence of God is in this place, we can feel that spirit comes down. E wha manuia ia tātou nei tai au. O le a tātou te tālo. Sa pena pai nea oe le atua. Ona oe lava o le atua e ono mea ma te tau i ele vi inga. Au mato iai le nei tai au mato whanongo ina. Le mamalu ma le pa iha oe. Wa fio mai whaapitoa i le nei tai au. Wa loto lotoi le mea nei. Awa mātou talitono ina e te leo tū la fo ina la u whanau. Le uru whale ma le uru whafo. Na mātou o mai e te tono alo malu se I o mātou vivi I atu. Se I o mātou whane ne ina o I ova. Nanga lei se tasina te whao le vi inga o e wana o oe le atu e te tau mono mea I ai le vi inga. Pespesenga
Ma mātou upu e tau atu lau le lei ma lau mātango fie. Awa oe lava o Iova mai ai le vavau e o i le whavavau mai le amatanga e o ngā taanga e le suia whai o Iova. E o mai le tai aule nei. Whilo inga le atua mau au auna, tai o toi ina, leo whainga luenga, o lau e ka le sia le lii, moe wasia si mai. Mai lea mea ma lea fata whai taulang. Lea wa mātou fatasi le nei tai au. Mātou mai fatasi. Se o mātou whape atu. Ana le se no o Iova. Mātou te le ma whaia lava se metas. Oa oe lava na e whetalai au no ma oe le se mea ma whaia le tangata. O le whatua tua o tangata ma le teletonu. Leo wa mātou whairoa I manua I leo malata. Te whaftai lau tau singa, whaftai lau pui puinga le atua. La ea se mea wa mātou whaia wa ea ngā leima ia I le ai le atua le ai se mea. Ea ngā sala e whale toro o mātou tangata. Ai peitai o he lava le li, ea wa mafua ai mea uma le nei tai au. Whaftai le atua I mea uma lava. O mātou loto nā wa sa atu I a te oe. Whaftai le li, ia wa tatonu lea wa mātou whiro I manu, mā au auna le nei tai au. Whaftai atu I la wa fio. Fuafuanga le li, talitonu le atua, wa sila fia, le mafuanga wa mai ai, I mātou mai lea, atunu ma lea atunu. Ono se wha moe moe, le li o lau matanga ruenga por filosipia sa moa. Ta maare mātou te talo, mātou te mana umia oe. Awa e talitonu ni mea whaifua pe au noa ma la wa fio le li. Au se wha moe moe sa mātou tui atu, sa mātou tangi atu I a te oe. Sa whawao whaupo, ale atu, ale la mātou a mataina I le aso a tai au tama. Ta talo fe so ani mai. Mātou te manau mia le li la tō umo e wa whaito whinga. Ta mātou talo I lau whaunga. O le whaunga ngau sia I le amor polonga. O le whaunga le li e matara ai o mātou mata whale ranga. O le whaunga foi le mātou te iloa ai le li le mea te whina ngalo I ai. Ta mā anga le lei le li I whau I la tō uma mai ale I te ino Sauniga le atua. O se mina, o alama le atua, o whailaunga le tama, so se mea. Mātou tuina atu I a te o Iova. Ta mā te talo fo I ina ie, anga le lei le atua ia, whai wina ma le manuia, wha moe moe le aso a te au se, o I le whai wina le li o nei mai aso. Ia tuina atu I a te oe, a mae o le whapeifo le o tangata, o I mātou lava o auna le aunga. Ao le vi inga e fo yatu I la wa fio. Amanuia mai le nei Sauniga le atua I pesepesenga e meise le li. O le lau upu whauina tama. Ta talo le li se fe au mai a te oe. Se I whapeo na e tuina I lau au na taitai le la. Whai mo mātou a suie. Mori ina le li e le ngata I le la. Whai mo whonga whetalai. Talo I lau whaunga mai lava tuma e lona uri se o I le lofi o na mai. Ta mā o se whi aua hona e au mai e maua le saurotonga. O se whi au o le ala lea o mana e tā pena ina e mātou te sawa wali ai whaamarusia e o mātou tangata. Whaamanuia mai o e whaamanuia fo I le sunga le. Te tupelo te ina nei mātanga le worship team o pespesenga. Whaamanuia le toa le mātou whaaputonga nei tai au. Whaamanuia I lau o ono le la ona la whai o ia le li ma fuofonga whetalai. Whaamanuia le lau te lenga nei mātanga amaea. Ia maua lunga se vi inga oe. Ia o mātou patpatia le rofa o nā whio ma lau whaamaoni. I lau lava suafa Iesu o mātou te talo atuai. Amen. Amen. Are you ready?
PSS le slang tattoo matunu SSA. US, are you ready? Australia, are you ready, mate? Makongi New Zealand, you okay, bro? Are you ready to hear the word of God? You know, that's the only thing in our whole service for God is our worship. Everything else, Te abea ile papa siliona mawalunga o te faapa u atu yo ao e te faya la ufina unga o la wa miotonu e baya Yehova le tofio le awana soy fualo atua soy fualo atua ona manu malo ile taua o etama ete falilo au ilo vale apitanga hallelujah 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 le ese apenga chama fai e manu malo ilo vanga soy kualo atu I asked you to be upstanding because we wanted to welcome the Prime Minister of Australia. Sungal Tai Yamanulu. He's our guest speaker this morning. Tailo Sungal Tai Mola Noa. Oma on the Tualo Ia Ture Sungal out to Stusil Tangaruanga, my USA, Sunga Fasoino Beta. Mola Ayur from Tunga Tayao. Put your hands together. Let's welcome our speaker this morning. Sir. Hallelujah. I love Jesus. Secondly, I love you. Thirdly, I love this church. Hallelujah. Ya alala mai lo ilalo faftai. So au se lo kauma fo fo pe fa ngoi mai le disia angal mangaleng fa ngangi.
Nge o mele polenge me wa misi ku se si le fia. Ya okay lo au fa ngal li sangal mal mangol la nga ko ke mi ngal mal ma. Ya te lo la le faina. Ai le yo mai le upo le tua. Ya mo mona fa ta ile tua ne ya no. Ya ona o fa felo ya tua ile. I'm sure I cannot say welcome individually, one by one. I think if I will do that, that takes the whole time for the Word of God. But I remember one scripture. I have to use it and say welcome to you this morning. Malta. Ya mantua fo ya metutup. Na foi dai fa pede ngal sound system. Amen. Leilang woko kele kako. Au tamana tua la tala ale tu spaia le fa pe mai. O tou o au fidifilia ale tua. So te fa nga ina la le upule o te fa pe atuai. Welcome to the chosen people of God in the house of God. So it doesn't matter where you're from. It doesn't matter who you are. It doesn't matter what post you hold. But we are all under one category of God. Say, we are a chosen people of God. So I have the honor to say welcome to the chosen generation and the chosen people of God. Amen. Ya malia wo le ho yo pa io le kungu. Amen. No watu ina. Wo le ho yo pa ia fale malo. La ye pa le mia len kau se ngere ri o a konga. Ai tatou felo ai le suafa lea. Lea. This is why we are here, because of this name. Without this name, I don't know where you are this morning. Amen. Mele manga yele gilingole. Leo mafo tatou felo. Ya manatola tatou wo de upo le tua. Le tua matou tama fetalai oe mo matou. Fau mai oe o matou loto. Te tala o matou loto ina ia talia la upu nei taiao. Ilo lava suafa Yesu. Amene, ma amene. E a makakur saunginga. Ai ulu fale mai ia vesta se kolua. O maira la walinga. Ele ilo ele siles. Two vestas enter while the service starts. They don't know each other. O maira la ringo foi o. Saulo siongeng for this speaker, I saw Sam for this speaker. Walu lale was so mel tai Sauniga. Walu le peseng al team, man, ia peseng al team. Halu le viinga, hallelujah. Ale ai malawari halu le upo le tua man, ia le launga halu umalo malotu. Saulo amasione. Pastor. Ola uko saude lok. Pastor. Dianga special team. Dianga kai ngol Sauniga. Dianga le upu. Foringa fo lau roku. O le mokua kuri kangaka. Saulola ia leo le sheri. Pastor, thank you so much. I'll be back next week. Oh, I am so blessed. Ko ai fa mangu ia inga o le vi inga pe senga team sau mare upu. Pastor, o ke koe loku mai mai aso le. O le sili. Kasi Sauniga le fa longolongo mai ko lua le. E kasi al Sauniga. Ale ana me ese ya la fa iunga. That's the big question. Same sermon, same worship team, same. I am my fa iunga. So the question is why? The answer is falongolango le loto o tangata. E falongolango ai lau faiunga. Ele so na o mai Yesu fata oto ele fa. Le ala o te me upu. Falongolango ai lau faiunga.
Don't look at me. Look at Jesus. He's the owner of the word. He owns the word. I'm here just to tell you. But the owner and the provider, his name is Jesus. So lo tu sit faringa. O tu inga mena le tu pul taimin nei. E ke ngofo mai a nga fo wa maka nga ficar fai launga. Ele e ururi. I fa peka i ka auskaria pai pai. Se va ka mo ka ururi ari. Longa winga sa fo launga ururi. Praise the Lord. Ai ka ngoi fa pai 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 pai. Ai ka ngoi fa ururi. E ururi. Ma vol me pula tanga telo no loto. Fafta ya Yesu ngonga mai fa ta otole ele fa. Ma lo wa ta tonu se o le foi mo ka kolo. O le ale fia ka usanga ke loku ai. E ke uru mai a foi ma papa i sikai me ma wala i sikai me ma kui i sikai. Amen. So ele o fa ti ngala lo fina ngalo. Ai fa ta pena i lo loto. So ele tu sit fa linga lo mta bis food. Turn the Bible, Revelation 10. O lau le fai kau a querer kus pai alanga umiaya fai kau asisile fau pulima ono marfitu. Revelation 10, look at verse 5, 7, 6 and 7. Amawa say amen. Ia la tato fai tau fatasi ai fai tau. Fakol ko kelo fai fe awal lang o fai kokus. Fa pe wel le fai kokus el assembly so de alma. Si la fa upe hono o inale la mo mai fe aw mo le tai ao. Si la fa upe hono amolo fa upe hono say amen. Ma o tau to ile o soifua e fa vavau lava. Ole na fai le langi ma mea uma o yai. Ma le fanua ma mea uma o yai. Malesami mamea o yai, a eleto yai ni aso. O le matua, a eleto yai ni aso. A eleto yai ni aso. Praise the Lord. A fautul fau. Avoid and stop procrastination. Avoid and stop delaying things. Avoid and stop postponing things. Why? We run out of time. Praise the Lord. The Bible declares. O kele koi fa makalainga fa ringa sfulu. Ngawa e loa se o ngawa e master o Bible. Awai folinga mai pe kau ye so ta ingol tau sfulu mam tau pesutasi. Ono tau pesutasi na lawa fa nga mai ila ngelu lon fitu. Praise the Lord. Al fe aula fe tuli o sta mai fai tau ale. Ele kele le pupu ai fai mai de kalesia wale to ye ni aso. Fa autola al fe au ta ofi le mole ola fatamala. Ta ofi le ola fatua tuai. Ma le olanga kolomea. Ki nganga ilo wakalo nga kai mi sawa ikua. Ai koloa. Ola wa sila fia ele. Tu ala si tupulanga le o prepare mai. To move on. Hallelujah. And take God's flag forward. Ma ave le fua le tua ilu malfave o le eka kolo se koi kiki.
Se au dia lo fia. Se ready mai lo wakari de so take over mena. E lo ko yese kai me fai nga fika. E lo ko yese kai ni. Lenga ole tua na te saunia le si tupulanga mai le si taimi. So a fai mai lo le tua manu, your time is finished. Don't delay it. Avoid procrastination. Avoid delaying things. Avoid postponing things. When God says, do it. Because the Bible declares we run out of time. Not much time left. It's time for us to move on. Hallelujah. Just based on God's word. These are the two things on earth of life. We cannot control. But what we have to do is to manage the time and changes. We cannot control the time. We cannot control changes. But we only have to manage the time. Ai lo la perkai o lo favor perkai o solo el perkai. Amen. Awa ke le fai kai fakari o le ready lo makakao. Le ai. Ele ma fai ka ko controlling al kaimi. The clock is keep clicking. We cannot stop it. We cannot control it. Even changes. Ele o falling ai nga ma fai poi. O lo au le leia yasoia. Ai vai sa o swinga. Ele me fai swinga fakari ea. Fakari se ko tiki. Ya wa fa knes lo mo ko sa fa sang mo mau we ko mangu ngumi lo. Changes. I cannot control this. When changes comes, I have to manage it. Lela wa sui le malosi sui le makua. E kaulanga. Kangwe control, kangwe manage le o makua ngawe yai. Awal makua fia ka mikiki. Amen. Wa kenanga lo le sui wa makua. Ai le sui a mio. E fia ka mikiki ha. Ai fai mai arcos paia. A o ka mikiki, nga ufai ame ka maki lona winga. There is a time for a challenge. Ai ele kaimon ka mekiki, ai kaimon ka makua, fa mo mole, a sui men ka makua, se makua ia. Sa ka mekiki foi lo langa fa le nganga. Se wa kaunga makua, langa e tauna sui mai le lai kiki le ola fa le nganga, i le makua le ola fa le nganga. Praise the Lord. Praise the Lord. Me lau fa nkair nga luenga le tua, wa makua e fia laiki. Hallelujah. Aola nga maliliu farkua. Yala nga la ia. Praise the Lord. I will never say, don't put your Bible far away from you. Because we base on God's word. I will fakere ukala lang e. Yala nga la ia. Ay fa ngal kuspaya. Fengo fiel ka kolaunga. Amen. Avoid procrastination, avoid delaying things. Why? The Bible says, "Waleo to ye staimi. Waleo to ye staimi." A faisa le fa maoni de la uma lua fe malfa. Waleo to ye staimi. To ya mio le fa maoni ai. O taimi fa maoni. A fai de la uma lua fe malfa o pelos furuai. Hallelujah. Hallelujah. O le fa maoni suruai fa mo le le to yesi time ke ola i pe nga mea. Amen. Man tu fa maoni o le upo le va kep nga ke la ngonga yo le au na le ma le fa maoni. A le va kep nga wa ke nga sodia ka ko. Ai vai an excuse. Si la fia ele tua. Fela suruai. Si la fia ele tua. Se le fia le quale ha?
Where's your tithing? Oh, God knows. We have no food. E ala kupule ia yo ni food. Nga mau ar kokongi, KFC ka e ao, ai Kentucky de fiafi. Ai asinga elengi ai fasua. Alela pulo mai le upule e wasida fia ele tua wa uki faso. Wale ko yese kai me ke ola ina melanga. Bo le kai mo swinga. Sui falle mai kong. Wale ko yese kai mi. The Bible says it's not my word, the Bible says. Eloko yese kai mi, it's time to wake up. It's time to work hard and move on. Hallelujah. Avoid procrastination. Avoid delaying things. Why? We run out of time. Amen. Sola tu sit fataoto. As I said, don't put your Bible far away from you. Fataoto lona mata upu e ono. Fataoto lona mata upu ono. Si sila let faupe se full Proverbs chapter 6 verse 10 to 11. Hallelujah. Praise the Lord. Yeah, why maua? Se to titi sinamoe. Yeah, ia faitau. Bye. Elo la ungal mele la escuela ukala le. Wo fai kau de mede. O fai mele o kau del fai usuta sa mai. Wo mai lo mativa e pe o le malanga. Fa pe. Ona le wingo le mede. O fa pe manko fo le wo ko malanga mai. Okay, sau wa ma ku pe wa lo makiva. Okay. Amen. Ai manco vol no for fale ia. A fia ia ka ngoku ai, a fia no for fale. Ai ke alu malanga loa. O amen ka penga. E uma loa. E afuloi. Se o lo que fai ku me fai ngofi. A fu e ma fu wa me ke de. A me fai ngofi. Fa mai toi titi sinamoe. Hallelujah. Toi titi sinta oto masina pilima. O le mele wa kupu le lotu. Wa pei se inga vea. Mantua le inga vea ye nga ngana le o whakarkat kingi. Praise the Lord. Whakarkat kingi. Mankua le inga vea aole au le lafi. O le kako aule ia kaungo o sue. A le mele wa kupu le kako kaumu whainga. Wa pei ore inga vea ngar whakarkar kingia. O le ale wingo lau tala. Wa ngara kako ngongofa whakarkari po isisi nganga e uru whale mai. Amenge. Wa le aime se kako ngaru wenga se kako o esu e maingi nganga. A le lau whaku le nganga le la sau. O le nganga ngakifa mai fo iole. Ele sa nganga fou. Fai whau. Say amen. Kusa wanga kako ngongofa i le kingi whakarkari po e kifa mai. Alela faku, ele se kifa mai o se nganga fiai, o le nganga fali. Ai kifa mai fo yo. Amen. E ke lo fainga lea, ma se ngau fai ai ma ko pulenga. La le ka ua ka makanga luanga sol. Ka pel ma pulenga, kuin selang. Fai ngau fai ma ko pulenga. O ka ko mele o ye o pay transfer. If you have two accounts, na kango le transfer, mai le kupe la ile account. E ke lo le menga yenga, ele sui ai se ngumelo o kupe. Nga fesi fia ya, fa pe nga umal melo kupu loku. Bole yo eso e mainga nga, a nga fa karkaria transfer mai o i. A uma foi transfer ku i o.
Ele sui ai no melo le loku. Ngale ngat fa pala kau fala ungan mele yai. Praise the Lord. Fa maua I de fa au. Kolu masinga fa maua I de ngole fa au. O sa wale upo fa ya onga pa de ya so fa pala kau fala unga. Ma ko ya nga onga Samuel li lo sunga ya onga fa fu. Bi ya leli. On mele le uku por ka koloko. Baka ko momoe. Se to titi sin moe. Se to titi sin to oto. Ai le lo la fa karkini. Alan mau ka ko le sa valie dela. La mau ka ko le ko fo the Great Commission. Ole ka ko mo mumu le mamonga man mo mawa yoba. But I tell you, they have a right method. Menga lenga grow. Their method is right. The message, I don't want to say. It's up to them. Fakaria la ko la ko fe au. Ele sa pisingisi nga. Ola pisingisi I ola loko. But we have to apply the right method. Ole method, ole o kalai. Amen. Pa wala tele fi malele, wala tele fi malele, wala tele fi malele, to titi sinamoy, to titi sinamoy, to titi sinamoy, ai le sai ka wo so e mangi nga ole lo I ko kongwi. Praise the Lord. Wale ko Yesu kai mi. Kau ke fa kar kingi ai. Amen. Wale ko Yesu kai mi kau ke fa transfer ai. Ai ke lola wali e transfer. O kanga ka piko sidi yang fa leanga mea. Lau transfer. Te le lau fa yak. Langa sau mai o fa mai. O le mea lenga mako fa ai o. O le mea lenga mako fa ai o. Ke lola kari o ke kari al ko ingai. Ke kari al fa le iku. Fa nga marka pungi. Langa sa kupu. E fai aku mea e o so maile se lo makuanga. E la kuingei. Langa la kele lo aku ingei. Ah, e sama langa. Wa kwa kumbu askari la o aku ingei. Kamalari o aku ingei. O mea ia nga fai e vengi. E sao lau kale fai aku. O mea ia nga fai er ko inga malo matua. Wai ko inga malo matua. Ele ia lo okilangi da ngo kwelo le kankara. O fa lo ya ele e manga ya. Ba. O oema oka. Ese uma menka ko mai ai. O ko sala. Lele fa ko kala Paulo. A o ko mai. Ia on sai mai lo valea. A ko nge valea asao. O le ase me wa mai ele aku I. O mai ka ko ngā lulu e I. O le whaalinga ngā le a kuang lako inga. Ia le lopo wa ke wa mai whaalinga ko inga le fo wa sau I. A le la wa sau wa whaiaku mea e whai mai. O le mea le ma ko whaia mar ko inga. Ia o kalinga ku iai whaanga mar ka pungi. Toi titi sina moe. On mea le oku pur ka ko loku. Wa pisa fa mau le sa nga pa ia. Awoi. E pisa ia me fa ko ilalo ai le pisa ngi me mang malo. O le me mang malo. Kwa pia aple nganga le soi fua fa le nganga o le lotu. E mau ai le nganga pa ia. Ia le mele o ka ku fon ka kalo se to titi sina moe. Ia o ke lo le fo wo mai umara o ko vengi ngo wai do ko mu ka ngaka. Ia wala ambiwa le fa ka ngakaru. O la ke ko ki kasinga moe. Se ko ki kisinga oko. Amen. Fa mai dor ku spaia e u ro makiva. Ai aku fa le nganga. E u de papa wa ro wo langa fa le nganga. Ke o foi ro le lava moe. Ai ke lo moe. O ngai ke o mi o mier ke fongi. O fai ke fongi mo wa kua. O pe o so ko luar ke fongi. O la mo el finge ala ke ala ke fongi o pe o so ko luar. Amen. Praise the Lord.
Hallelujah. Se ko kiki singa moe. Ai ule mativa. A whaalongo mai le kalesia, makako uma. Ia toa anga I Sauniga. Le angol tala tuspai ai o tau tausi I o Sauniga. Ale mele iai, e pe e pule al tangata ia pe loku pe le loku. No, it's a must. On Sunday, a Christian has to go to church. Doesn't matter what, go to church. Olesi. Imas fumong kupka asal kausanga. Ai akele loku nga lusfu. Se kangola fa pa lengi le manga vale tu ana evatu. E lusfu pasenge. E lon mol kangaka loku e ka ngwer kala ka Samoa. Ke man ko fa sala ngwer kala ka Samoa ya soia. E lo wa alvainga yon tu atu ola to uru va vaso loiti munga. Awe ke ko uru va. Ya wa ka ngula ya ol kala ka. Ola vainga yon tu atu ola to uru va vaso loiti munga le ai sa fa solo ako, ki mu fa solo ako. Awe ga ya vera mke siango ko uru va. Sa fa solo ako loku. Sa fa solo ako loku. Hallelujah. Langa e tau lo le kalesia o le pisingisia le akua. Amen. Biyerere. O le mele wale o mai le loku se to titi sina moe. But I tell you, the Bible says we run out of time. Wala se kai me koi fa pala ai, wala se kai me koi fa pa ye ai, wala se kai me koi kile ai. Se o loku va ya solea. Fa malta la tus pa yo me uma fa manava o mai ka puai ma vivi le tua. Wala ku ko inga maua. Wala ku langa kulowa ki ai langa la pisi lang kalonge. Ai vai mar kis ko inga. Pengi me ai la mai dor ko inga le alu mai me ai la sawai. O le la maka maka ko inga le maua. Fa mai la tala to ina maua. Inga wa vai wa ver ko inga makiva le me ai la pe mai. Thank you Lord. I'm not poor. Thank you Lord. I'm not poor. Ai me ai ko inga makiva there. Ai va ko se mai ambulance next door. Ai va kunga wa ve le lo makua mai la inga le ambulance alu. E alu le ambulance ai fa ko inga makiva there. Thank you Lord. I'm not sick. Amen. E ka okor ko inga mai le fal mai. Ai va ku ko so mai koloni. La ko so mai el kanga ko woki. Fa mai le kala ko inga mai le thank you Lord. I'm not dead. Say amen. Wa fiwa fa kali se kali se kala kanga ko woki. Why? Langa wala se manaba. Peke maua, peke makiva, peke mai. Angai ke mangava. Tapuai pea ile tua. Vivi pea ile tua. Keep serving God while you have the life. Ya wale afula le ka kale ko koloni la. Wale ai se mea. Bo fiu fa kan se mea. Amen. De la fa mayer kala ko inga mai. Thank you Lord. I'm not dead. Leang dead, Lord. No more voice. Amen. Amen. Wale to yese taimi. We run out of time. It's time to serve God. With all the best we can serve Him. Ke longa mai le ku mo meu ka lengi me lo fa ya tato. Alfa vela u fa yen ka ko show. Lei fai el show ilumo le tua. Amen. Praise the Lord. Sole ola umia ya.
Ne au loko la uma no. So la tu se loko ni tom tau pe ono. No fa te on sai me lo tu spaia. Loko ni tom tau pe ono, loko ni tom tau pe ono fa pe lua. Praise the Lord. Wai maua. Ia fa tau. A wa fa pe mai o ia o le tausanga e talia ai na o fa longo ai ia te oe. O le aso foi na faola ina ai na o soso ani ai ia te oe. Fauta o le nei le tausanga na tali. Fauta o le nei le aso e faola ina ai. Wale ko iai sa kaimi. Wale ko iai sa kaimi. Hallelujah. O le kaimi o lo kalia o le fautanga. Praise the Lord. O le kaimi o lo fama walalo. O le kaimi o lo salamo. O le kaimi o lo alo ese mai ngā me fai. Vai fai a fionga le tua fai mai a fai ai fai mawalalo loto lo nu o e o ta ua I lo ingoa. Sau walanga lisi. Fai mai a fai ai fai mawalalo. If my people humble themselves, malato sa ili mai a te au, malato te talo mai a te au me muli, maliliu ese o lato wala leanga. Leanga me fai ngai salamo a ke le liu yo wala leanga. E alanga salamo nga wa mawal sala. Praise the Lord. Te ai le salamo le mena. O le mena tau fia salamo. Ale fa umar fai tau le fai mai maliliu ese yo lato wala leanga. Ai fai mai o le aso na tau le leia ai, o le aso na faola ina ai, o le alewinga kerisiano, o le ai se taimi. Wa kala kaimi. Wa tātou whalongo I le nei aso. Au ar whakalia kai ao. A whai o e whalongo mai, o le nā whai wa malua lua lo wola whaolaina. We still in the grace of God. Hallelujah. Praise the Lord. Vi eleli. Hallelujah. Don't delay God's timing and God's calling. Awe ke ki le ingal melnga. Ara lo pungal tilei. Famelo matu fakari vale le famaya, famelo matu lantan. Bistene famaya la foko announce mau tilei. Ar wal famay. O famaya la wa fali manga tilei famelo makua. Kulei so ngiva. Amen. Keiloa. Praise the Lord. Awe ke tilei ingal time o le tua. E tā ua mai sau. Time o le tua. Praise the Lord. Hallelujah. Yosua. Luful fa suma le lima. Le lau fa pupu atua. We must not procrastinating in serving the Lord. Ele ka kaunga ka ko whakamala. Ele te tauna tātou tile inga. Le taimi tau te au nai I le tua. Praise the Lord. Mena lai whai mai a Yosua. Fili o tau. Au aia malo wa inga. Nei. We serve the Lord. Awal tile inga le kaime ke au nai le tua. Amen. Say maua sa unga luenga. Say ya no. Sa usalu lapis. O le ale me faina au na ile tua awal ki de inga. Amen. Au malo aina. Praise the Lord. Fatao toyono. Si se lan fau poyono. Fau poyono fitu maleiva. Okay, fatau masani. Ole melaina, ole loi. Ole kala ya loi. Ya, ke lei lo fa kusar ngai me sole. Ke lo le me tau tia le tua manga me. Ole amai ole ngai kama I loi. E a o ngai mang. Ia ka kia yo ia. A le melo fa koi le loi lea. Au vai le loi, ai fai mai. Wa au mai le atua le loi. E teacher ya.
Amene. I le ale mea, whaonga te tau aso. Amene. Lua, o la tā pena pena. Amene. O le mea la, peka ke kauroko le anga i le loi. O le ngei ka mai mai menti. Ai sau whaakongu ka ngaka kene. Amene. Ia o mea afe wai, ngā spray. Ai le se maka i ngai mea. Aruaku, sau. Le mea la leo whai aku so o leo mea whai. O so kwal mea ai yang wali, aruaku, sau. Ai ka ai fo yungi. Ola vengin. Ai ka ai la for kausanga. Oi. Wa kau le sau. Ai vai foi manko foi loi. E laku le siloi, ai sau le siloi, e laku le siloi, ai sau le siloi. There is a power in unity. Amen. Praise the Lord. Kilo e ola sia ka ko kau whainga pe atato ngā lulu e whatasi. A mai le apostolo o te le manatu. Ina ia lai loa nisi, ai mapu nisi. Lono winga o ke le manga o ki ngā inga ia venga ia mala uroku. Ai ka whawhau isi uroku. Ako mai foi makanga ruenga. O ke le manga o ki ngā inga ngi usila ia. Ai malolo au skaria le ai. Ka ko ngā lulu e whakase si tia ke riso. Ele se kauwanga roku, ele se kauwanga mkanga luenga. Ale kauwanga po le ale mawalunga tau te si tia ai ke riso. O le ala ka kokora ai ka ko si tia ke riso. Amen E si kia ke riso la ne kalesia. Ile levo ka ke le expectinga. Al farvelave. Se o ka ko manga o ilunga. Al farvelave ka ke le ilo faulalo. Ai vai faunga e loio le mea. Amen. A o mai no fa fika auri. Ngofolo. Sa ubusu ngeia ia vengi. O fa ki ia vengi. Wa fa ku isi o sa ona. Marolong sa. Ia fa mai foi veni a maro fa. O sa, whakurara, kei roa e, pawale mea. Ai malama mo le o langa lea kau ke ola. I le mea nku mai kako e lea kua le lalulangi. I le ia mase mea lea kako pule i ei mea. Amenge. Ia kako malama i sal mea nku mai kako e lea kua le lalulangi. Amenge. Mea ngau kupu kero le whaikio, markero le komumu, markero le... O le malama i le mea ngā lenga mai kako e lea kua le lalulangi. Praise the Lord. Amen. Kangolola le kua vai tatou. Hallelujah. Makako makamakaku le lalulangi fai mai lea. Kau ke ngofo le lalulangi. Ai le ngi o le lalulangi kako wa sea. Ua vai e se vai tatou wa sea. La o kanga ka pai. Tangata u whatae le ina. Tangata u tau pai ina. Ua tau ami o tonu ina. Praise God. Praise God. Ia wa vai la de loi. Fa mai wa mai le loi e awa o mai a tau ina ia o iloa whaunga aso, whaunga te tau aso le olanga, ai sea, fai mai le apostolo le anga o aso nei. Ua le anga. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen. Fatau te lusu maleono. Fau pe suma le tolu. Ia le lau fatau tua. Ua faiane le pai e, o loi le ala le leona. Uai malai le leona. Praise the Lord. The lazy person claim there is a lion on the road. Yes, I'm sure there is a lion out here. Praise the Lord. Amen. Yo vai na ka ko mele. Ele to ia se taimi a ka ke fefe ai me so sola i fa fitauli. Ele ko ia se kaimi. E ke fia ngofo ai e ungo mang fa fikauli le ai fai mai ua fa ai le pai e o lo iai le leona o ngā ale o ngā arua le ngofo a whaku fai mai le leonga se kui lunga ale whangarenga le leonga. Praise the Lord. Amen. Ai fai mai avoid delaying things due to the lion. Hallelujah. Awal tilainga me o leonga. Awal toloa, awal tilainga me o finangalo le tua ono fa fitauli. Dela umar ke kausanga o kako wa mai maka kiki leonga asia.
Ke lo me lenga fefe leonga. La nga ke ola o ya e. E kere ola le ngole. Ai so I fu le ngole. E uma mai leonga uma mai nga kakalava langa wa unga na mai ate olea. Le pule. Ea, e ke so dia ngaka. Male akarava. Hallelujah. So o ala leonga o ile ala ngai fa fea o ilo wola fa maongi. Wa fa fefe o e pili. Fa fefe o ke lo me kongi. Le ai e ia le tupe ale tuana ia. Ma na ia tala l'apostolo. Fa ba l'apostolo. O te le manatu o te mo se me alofa mai ate o tou. Aulea. O lo o tou tau le leia. Le fa sa mo nga. Al fa pertania la ia. Fa mai o ke le manga ko te mo se me mai ate o tou, but to increase your account. E Saul Camaro. Langa Saul Camaro eva ko Filipi e fa mal Camaro ya Filipi. O ke le manga ko e mo Saul. E mo Saul ke kusi. Ya fa a mai ka ko nganga. Se o ke le manga ko e mo Saul ke kusi. Ai o mea ia o ko o mai. Ia le la ukaria. I lo tal tonunga. It will increase your account. Ai ke loa. Wale onga I leska ngakar fo hai. O le mea wale sa wale si loko wale se ka unanga wale se furuai. Wale se ka unanga la onga sa. O le onga le mea. Nganga vai kwa le onga fa mai lo se to titi si na moe. Ai le o le onga. Praise the Lord. Ai fa mai an fe au. Sorry. Wale o to yestai. Wale o ko yesi kaimi. Kau ke koi popole ingi le onga. Praise the Lord. Amen. Awal nganga le akangaka. Afai atu e mai fo ai man loto malie. Fo ai man loto malie. You okay? Ke lo le wingo menga. Ole awala e fai ai. That's how you do it. Man loko malie. Ilalo mai al fa solo menga nga. La sa we man me fa pea. A ole tele lana lulu. E tele lana e sele. Si, wango fola ka ko fai kau ke le an media. Ai le so mai ilalo. Le ai olunga. That's how you give. Male loto malie. Ai fa mole. A ola nga kau ilo loko malie. E kau I mai la I mele. Ole tele lana fo ai. Ole tele lana lulu. E tele lana sele. Longa winga, or ke le alo loko malie. Ke le lau selenga. Al mele wa lo ka ko. A fa ko mai we lo fa mal tu spa ye fa ye mal loto malie. No, ngai ka mai ke o ele fainga. Al me ka ngai loa. O fa mangianga. Pe fa fenga fa ye le tu fa mangianga. Amen. O le fuala e fua ye le tu le melenga. E mau ai lo loko malie. Amen. E mau ai lo loko malie. Wa le alme o malie ai le sit se lau e malie o lus fukala. Ia le la fa ku se lau e fa mai. Ia o confia de ia. O confia que de foi ver. No. E o mai le loko e foi copiti. Vai o ia kala. Ele ko inka mi nga kala. Ele ko inka mi fa vai. Se ka kala fa malosi. Amen. Ngar ko luanga I ka manga langa ingar fa malosi le anga orngu. Ka kala fa malosi. Langa la ka kala ku se falinga. Awange manga ku kanga ka loko vai. E alu le ola e fa vau. E ke alu le ola e fa la lava. Ele se ola e fa vau. Pe loko vai. Na le ola e fa la lava le me ke maua. Amen. Praise the Lord. Amen. Wele ko yese kan mi ko ke ai u ai le kua. Wala ka mai le kua. Wala ka mai fa de sitianga wala ta mai Yesu. Wele ko yese kai me ke mak e ke lima mawai. Ele ko yese kai me ke le loko ai. Ele ko lava se kai me ke le fa maongi ai. Hallelujah. Ya fa mai loto mali.
Loto mali. Ele si tangata sa may New Zealand, nato New Zealand yo. Lakulang kanga kay sila loto le loto daw. Lalo tangata man tanoa. E winga lai sin mai tau faltanga o fa okay, fango fie. Ade fai kaule, ade fai kaule ngal benga sfuru. Ade fai kaule ngal benga sfuru. Alo fai kaule ngal benga sfuru fa kau ya uma, Sa lo le ka mai ke fa me le ke pasta. Blea la o lo sa ol me. Okay. Fai fe aua mako. Ia. E la unga ngal piko ilunga. Wow, e man ko ngal benga sfuru. Man ko fa ngal benga sfuru kala ya konge dio. La lau mai le o konge dio. E a miwa tua e fai me alofa tarararara. Ala unga la waringa e la unga ngal piko nga. Ai manga ku o fa manga o kala na fa ola ina ai ko lio malona a inga. E le ola la wari le piko lea. Ai pingi anga o I. Le anga lai fai me alofa konge dio. Si uso lea. O wa o mang fai kau fa popora utala e o mal taimile o la e lotu al faultanga ngali liu ai fai ngar kusira sa wa si mai o fa al fai kau ngal venga sfudu ngai ko saude ia lo fai kau sa lo mai sole o kangi me nga fai le loko man ko la ka loko ngedio o kangi me sole ai ka kede I mau ai se faula kanga au le fa un bango le makau o le fa ola kanga le mea so be here praise the Lord amen ya ke longa wele lava Lucas fulman fa pa sumalo no lusumal tasi de la fa popo tua o nai ai le fata oto le na valaudia Yesu tangata o maida I le tau samanga praise the Lord velena valawa Yesu tangata o maida tau samanga ai fai mai lesi fa to a uma na fa taulo fanua fai mai lesi fa ko a uma fa ka o povi ai fai mai lesi fa ka uma o Mary fa ka uma le wedding praise the Lord ele ko ia se kai me excuse amen hallelujah those who procrastinate lose out. O ila to uma o e ki de inga mea mafata mala e lusi. Praise the Lord. Nga lusi ai leskoli mo kaupou. Amen. Leo wa lusi ai malvaenga lenga luai valaudia. Ai sea. Danga alakur valaudia le tua watale taimi o le tua ala aeka mai marakai me laulangi. Fangua. Povi. Ava. Praise the Lord. Le ai ele ngi mele anga mele le ya fa velave wa kar kai me ole tua. Ele to yes time ngi excuse. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ele fatu ai mai le tua. Pe yo mana to isi. Ai ke loa. Wa leva fia fio mai le tua. Alo fatu ai petato. Fama ele fatua mai le tua leli e pe o le manato isi ai ua fatua mai o ia wa ono sai mai o ia se ia ora salamo I tangata uma lava o le fale velave e le salamo akamaka o la ka fao pat ai falongo mai de feau le nei tai au wa le to ia se taimi o le kaimi o le salamo ma foi I leli amen ia leli Mo Tesaloniam tau pe tolu fau pe rima ua fai mai wale a faina mo fai go fie wale a faina fai mai dat fai mangal fai tau o na o mai ai lea ole fano faa fuose de kalesia ole mena le watupu o tato manatu wa fai go fie wale a faina le tala lei peitai a fai olea o na o mai ai leo le fano fafose e uia na umi na valo ia mai le faola tanga le fenga inga tuai
Mai lea whāse lau tau sanga na maai whata tau nuu mai. Ai na tau nuu are whina ngalo o le tua. I lana whaotanga. Leo tātou ai. Pe tai o lo tātou whatali lo na toi a whio mai. Le kāle sia pele a le tua. Wa leo toi ei se taimi. Wa le ei se taimi. Wa tāle taimi o le tua. La tātou tūlai mai. Oini o fonga. O te re whai atu a meo lea. Pau a lea. A ise si o ie manau. Mia talo o whaoltanga. Ta lia le lia whai vali. Whaola e le to i ese taimi. Wa o le taimi e tauna ta lia le whaoltanga. Mo ini umai tātou. Ai wala atu i se tasi. Manau mia talo o whaoltanga. Si inunga loa ao. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Ya, wala atu la si usu se sumai. Hallelujah. Baisa pate via ile tu letaya. Praise God. Fafta ile uso. It's not about my voice, it's God's voice. Ole mana ole nganga pai. O tonu lana fidfidinga. Ole o to yai se taimi. Taiao le lei o le taiao wa talia ye ia ma talitonu o ia wa lei se taimi wa tatau o na talia Yesu e fai malim faola i lono lana. Hallelujah. Praise the Lord. Wala watu sunga malo. Sauniga talo mo whaotanga. Mo leo wauna nei. Mo ini mai u fonga. Tātou o atu whatasi mai ai luma o le tue ala le talo le whaoltanga. E mana ia lo whata i tai mai natu. Ni e manatu o na o e ua whaia ngai o inga lea. E hoa le whaila hunga lea sa fola. E o ia te au maleu whinga luenga. O le ala lava le tas. Sa nofo fo ilalo ma whalongo. Na langona lea tua. Tala i eile lotu. Sa tu fo i se tu e peo na e tu le tae aole nei. Ia matau tino atu i le tua. Tātou lava o tangatang sala. O tātou amene o na o Yesu. E mawhai on whaola i nei tātou. Le winga leo te talo. Whatai tai mai natu te talo. O lau lava lea te talo. Tātou te atu ai luma o le tua nei tai au. Whaftai le tua. I le hawa noa o au maua. O au whalongo i la upu. O au langona ina. O au lava o le tangatang sala. O au iloa foi. O le o to iei se taimi. O te whaata malai i loo o langa. O le awa noa ua e Sauniga. O au tūla i hai. O te wha maua lalo i o luma. Ma o whaato e se atu i a te oeta mai. Talia maia. O au lava o le tangata angsala. Ai o au tali tonu e pei o la upu. O nā o e lava Yesu. E whaola i nā ilo o nganga. A wā o e na e maliu mo au. Ma wha malingi ina lo toto. E wha maa ngalo ai au ngasala. E nei lava tae au. Te tau tino lava ilo ngutu. Ua ta tala atu lo loto i ante oe. A thio mai a Yesu. Ua o talia ina oe. E a vea maawali. Mau whaola. Ia so uma o te toi o lo o langa. Whaftai o au o iloa. Ua e talia ina. Ua a vea voia. O se tasi o lo ainga. Ile nei la lo langi o lo manto i ai.
Wa saunia fo ia. Molo lava toia fio mai. Whawhetai Yesu. Ono le whaolatanga wau maua. Mai a te oe. Ia vi ia oe. Ia sanga vi ia pea oe. E whaavavau lava. Amene, ma amene. Tamae, mātou te talo vatasi matu inatu ia te oe le atali. Au tu wai lumo le nei whapopitonga, wale maa. Wale maa lava e whailo atu o ia lava o le tangata angsala. I le tali tonu alo na loto ina wa whalongo i la upu. Wana o e lava Yesu e whaola ina. Mātou te talo ia iai lau whamanuianga. Au e tu la fo ina o ia leli. Lo nganga e taita ina. Ma wha manatu pea ia te ia. E le ai se tu sama oe. I le lofa ma le anga le lei. Ma le wha maoni. Wha manuia ia te ia nei tai au. Ono lo suafa Yesu mātou vala au maole atuai. Amene, amene. Amene tona. Le tōla mātou tama. Whawhtai tele nganga pa ia. O e lavana e momori e whiau I loto lono. Whawhtai wa manu malo ina se nganga mo oe. Au whetalai oe le nei tai au. Sa mātou whalongo mai le upu tai au le nei. Tofo hoi tangata malona langona. Ai o te wala au ia te oe nganga pa ia. Lau whamanianga whapitoa. E ala I lau upu tama. Whamanuia yo mātou loto. Whamanuia yo mātou mawhauwhau. Whamanuia yo mātou anganga. Le upu e mālolo ai yo mātou tino. Tālo le tua aua nei mawai le whauunga lau fio yo mātou loto. Ina ia la ngona pea la upu. E whapenana mātou sava vali ai pea ma le mautinoa. Wa leo toi ai se taimi le ali ia. Ia whamangalo mai. La foi se vaenga wa le tonu I whafonga ma lau sila. Whamawalalo atu I o luma. Ai whamanuia mai oe. Nis foi o vaenga o Sauniga o tutoe. Tātou iai pea ma lau fio. Manuia nei e ka le sia. Manuia lau au na marfatua. O e o lātou tau sia nganga o nei ka le sia. Ia aua nei ma vai. Le whauunga ma le whamanuia. Ngai so se vaenga. Ia manuia le tino. Manuia fo I le nganga. Ia manuia fo I mātou uma o mafuta ono sua fo Yesu. Vau tau tau langa pati. Hallelujah. Praise the Lord. Amen, amen, amen. Ia tātou alala mai lalo whaftai tui nātu te tau Sauniga. Ia leli, whao mai tātou la oi ni tai au, so ningon whamantunga. Ia, wala wina ia, se a kono ma. Tātou whengaluanga mai so swani tātou oi ni tai au, ma whaaloalo lava. Tui nātu le sunga, au tu stusi ang tangaluanga me Amerika. So ngea, whasoina o peta mole, ta teina o tātou whamantunga ni tai. Ia le atua. Matanga o fia le upo le atua I le tai au. Hallelujah. Au tātou sauni atu mo le tātou sauninga o le whamatunga le tai au. A pēr puno mailo au si o tātou o I le atua si tātou tala. Let's go before the Lord in a word of prayer. Hallelujah. Le atua le mātou tamau stasi nei vaenga tā ua le mātou maftawa. O mātou whaalonga o e whetalai o mātou loto. O whaini o mātou tu mamaina le nei Sauniga. O le nisi nei o Sauniga o ro ta alo matawa whao il to tele. E re o malamalama I le winga ma le tau o le nei Sauniga. Talo le atua I e soswani mai. Whaapa ia I lona amataina. Se o lava I lona whaiwina. O ngai o inga lau whainga luanga mai la toa le a tautuina. Io e le toa I e lau whaunga mana. A mātou talia fo I le nei tai au. Sue I fo I mātou I o mātou loto. Mātou wha moe moe atu I ato e. Ia mātou sta ia lo fina ngalo le nei asa. Talo le atua I whaapa ia mea uma o saunia mo le nei Sauniga. Ia vi ai o e whaavau. I lo lava suafa Yesu. Amen, amen.
Praise the Lord. Ila Isaiah lon sa upe lima sumal tolu alon fa umomolo Yese Fasili in Isaiah chapter 53 verse 1. There's a question there. Who shall believe our report? O aie talitonu ila mato mata upu. Pore sa vali, pore upu. O aie talitonu. O leisi lea vaenga peona lau ngaina nei tae aho. O le telo lau masalo salo. Telo lau masalo salo. There's still people that question what he did. O lo whailong fesili pēr Sauniga le nei. Ele to telo lau keusiano. Pina no mai fo ilea e whatau nui a sao o masina taitas. As they ignore the true meaning of communion. Ua le otoe langona ina le winga moni o le whamantunga. Ua whai ma peo na o se Sauniga fo ilea, it's more of a tradition. Wa lātou whaia fo ilea na o se manatu ma lātou talia ina. A wale o te iso na winga. Ala whesiri te le tātia I o ai e talitonu I la mātou. Mo mauna perfeto Isaiah to e ta ua la apostol le evangelia Ioane. To e wha mafa Ioane le vai ngā whesiri na. E na wha manatu I ai. Wa venga e mawhai o na whaia e le atua. I le o langa ma le soifua o le tangata. E le o mawai le mana o le atua. Tātou te leo mai fo I na o na talia, tātou a aima wheinu. I na tātou uarea ola le masani peona iai. A le peona tātou whaalongo le upulu nei tae au. Ia whapena no aua le whata aloa le tātou ngā ruenga. Praise the Lord. E le nā tātou mai e aima wheinu, to e fo ia fo ilo langa tae au. Mena masani ai. Alfesiri lea e nofoma mana sunatu ia I langa nai a mata mai matupu ai o ia pe o se tātupu le nuna umati e le o se vaenga lea pe le o se laufanua le tupu mai e se whaola. Ale mana ia la alfuswai tauna la lorifu. Wha mai o ona wha lava foi. Ua marolo ai tātou. Hallelujah. Na manatu tangata ua taia, ua tu la foina e le atua. Hallelujah. A wana tau aveina o tātou ang salam o tātou sotu la fo. Le ata la nao nei tae o le tangata ke usiano aia. Tātou te talitonu ma le mauti noa. E le aise masao salo. A ovo ina e talitonu wha malolonga le. E sau le tae o nere molou mauti noa. Ua wha malolo ina o e le atua. O le mana o le toto e leo tinei alona malosi. The power of the blood that never loses its power. Hallelujah. E o mai le tae au le nei o lo whātua tua mo lo taitonu iai. Le whe au nā le whesiringia al profeta Isaiah. O ai e talitonu la mātou. A whai o e masao salo I le atua me masao salo I Sauniga. Le me masao salo lo langa lue I le atua. Wa I le upurena au ngaina le asole nei. Ale, ola ma le mauti noa, ola talitonu I le atua. Talitonu me whaia I le atua I o tātou o lang. Hallelujah. Whaia fia. Whaia mele mauti noa. Tau te leo whaia whaaria di ai o tau tangata. Ai o tau whaasoa atu. I eri whaunga mana le atu e atu tau. Whaia mele whaamaon. Hallelujah.
O le vai al tanga tai me to te fai al nei tau wala wale nai tau o tuai. E moni wha mao ni wha atu soltino ma toto le li nai tau wale. E manui o le atua ia tau tau. E au su mai statou pesa. Atu lau whenga luanga. Whaso atu le tino le li. Au tau talia, when you receive the elements, please hold on. We're going to take it together. Hallelujah. Jesus on the cross, the people crying, looking on what man would think, that's such a tragedy. But what the world could not see was when they nailed him to that tree, where he broke the chains of sin and set them free. Love grew where the blood fell. Flowers of hope sprang up from dead in misery. Sin died where the blood found. Oh, I'm so glad His precious blood covers me. Thorns of violence, thorns of hate were growing wildly. All of the pain that sin had caused, that's so very plain to see. But when the blood came streaming down the cross, where my Savior bled and died, He broke the chains of sin, and He said, He set me free. Aleluya. Elofana tupuae, ilemeana malingi aile toto. Efa aboy boy, wafua mai, uangalo ai, tina. Hallelujah. Au su su Maria me statou pesa. Se fa pesilia tua. Ke yeisi se de yo tu e fa tu soltino ma toto le ali. Let me ask if we miss anyone, please raise your hand. I see my room. Tinggal
tatou sauni e talia le fatu soltino mal totole ali. Fa mole lava le fretua ipu malam nama si elo wow. Ipu so si elo wow fa mole pe isa microphone. Sauni fretua por sunga fe automaita e a ipu malam lama. E fa pa ina le fatu soltino. Ola wina le sunga fe automaita e a Julie Tanuvasa. Na te whaapa ieina whatu sole toto whamolmore. Aleluia. Ole a tātou te talo. Mātou whaaftahi le atua. Ono le tino ke riso na whaamomomoina mo I mātou. O le alaba le taulanga e tasi ai awhe. Whaaftai tele, whaaftai lau whaolatanga. Mita yo mātou wanganga mātou whape atu. E moni lava ele ai lava se ta se tusa malawa fio. Whapa ia I lona tino. Au mātou sauni e talia mal whaaptai. Talia ma le anganga whaamawalalo. O ai ea I mātou tangata. Na maliu ai ma momomo ai o ia. Ia vi ia oelo mātou watu ai mea uma. I lo lava suafa Yesu Keriso. Amen. E le isui ale malo si anga o le alava toto. Le ana taf varia o lo mato langona ina le tafe o mai lava I nei New Zealand le li. Awai ai le mana o lo toto le So we thank you for the redemption, oh Father God. We thank you for that precious blood, oh Lord. The blood that has power. That was at Calvary, and up to now, oh Lord, is flowing within this sanctuary, oh Father God. Father, we thank you. We thank you for that precious blood. Mato fa mawalalo, mato loto, mamato taliaina, mamato fa peifo fa fetai, o aile tangata we manatu mai aile li fa fetai telele li, fa fetai le fa ola tanga we ta penaina, talia maleanganga fa fetai le nei taiao, tele sovi inga le li, ai tu maule fa tauva ayo mato tangata, ilo suafa Yesu. Amene, mamene. Wa umala tau te talo na ia tango le ne areto. Wa tofi tai mwhape atu. Atu sane o le tino. E o tau whaia nei mea whamatunga I hata au ia sa umato te ai. Hallelujah. Church, le tino ke riso le nei tae au. Tatu afia. Ole a tatu sauni talia fatu saltino. O ne ngalo lo faftai ne tu ole a tatu talia. O ia fape foi le ipu le ne o fe fone lo toto. Yo to fayal nei mem fa matunga ya tsana so mato te feino ai le nei. Ora ta to talia fa tasi fa tu sol toto talia. Awa so mato te ai le nei areto. Wa feino le nei. So te fai lo atu ai mo le heli. Se ya fio mai oia. Toto nei minute it's 5 for melo it's like my eye. Let's just thank him. Of taile tu. Ya oi. Taile tu fa male. Taile si si lo fa. Taile fa malo lo fa tu ti. Tu fa malo fa malo. Si si
le atu alo mātou tamai le nei tai au. Mātou te whaafitai le taulanga e tasi ai awhi. E leisi taulanga e toi whaalua ai le mea wa umo na whatanuina. Nā na mātou ola whātua tua ma sawa vali whaapeo oe ke riso i o mātou ola. Whaafitai le atua le mana o lo toto le leo ti nei alo na malos. E malolo ai o mātou tino ma taritonu ai o mātou tangata i o wawenga. I o ele atua whaafitai le nei tai au. Whaafitai le atua ngā ruanga mana o lo i whatinoina pe i o mātou o langa. O lo alofa i le mawai le atua. O lo whamanatuina pe i le masina, ma le masina o aso mātou te whai ele nei tali suanga. Au mātou whaatari tali le atua i lo toe fio mai. Ia via o ele nei tai au, tu mawatu ia te o ele vi inga. Ia whamanuina oe whaavau. Lau whamanuianga i lungo le nei mawhtanga. O ouna. A inga mawo ewa mafuta le nei asu. Whamanuia lau whainga aluan. Ia via oe whaavau. I lola vasuafa Yesu. Amen. And turn around, hug someone, tell them God bless you. Whaftai lau whainga aluanga. Hallelujah. E tu nātu tātou Sauniga i sunga le te tai o le mawhtanga. Para uina ni siti akona au matatu sfulua in taulanga ni dai from the morning. Praise the Lord. Yeah, tunatu le team usu statu pese au tatu anga yatu mo fa uina ratu mo sta. Glory to God. No matter what
sorry, kako team. Say toy alala mai lalo fa mon mole. I want to take this golden opportunity because we have with us Reverend Edgar Reed this morning. And I'm not sure whether the gentleman will have an opportunity to say a few words at our hall during the week, but whether yes or no, this is a golden opportunity for us. Whatever God puts in your heart, sir, to share with us this morning, it's a pleasure and an honor to have you in the house of God, all the way from Springfield. Amen. Praise the Lord. Yeah, you're welcome, sir. Thank you and good morning. Awesome to hear the word this morning. Thank you, my brother. The challenge to not sit still but move, and it is true, it is that time. We're here this week to present to the brethren the project of the Samoan language Fire Bible. What is a Fire Bible? It's a Pentecostal study Bible that has articles and materials. You may have used it or read it in English, but we're putting it into your heart language. For me, it's been a goal since prior to COVID falling. And now we get to see it. So we're going to present it this week. Fire Bible. The name was given to it by the Chinese because there was a flame on the outside of the Bible, and the study notes on the inside talked about the person, the work, the power, and the presence of the Holy Spirit. That's what we're going to talk about. Translating the materials, getting it edited, formatted, and then one day you can carry it in your hand. Our goal that is that within 2.5 years, I will walk back in and we will say, we have one. That's our goal. Now, I'm inviting each of you to stop Satan from blocking the translators, from stopping Satan to hinder the translators and the editors and the work itself. There must be a body of prayer people that are willing to pray every day, that the forces be driven back and the attacks stop so that the word goes forth. I'm inviting you to be that link in getting it forth. For most of us, all of us our older ages, it's not for us. It's for that next generation. We will enjoy it, but they will get to be empowered with it and understanding the word and being able to articulate the meaning and train the next generation until God comes. It is our pleasure to be here. You don't know how long I've waited to come and say, we're starting. But it was in God's time. Let's go forth. Let's go take it. Let's take it for God. Pastor, I thank you. And may God bless you and continue to let his presence fall in this sanctuary. God bless you. Thank you, Reverend Reed, for sharing the goal and the purpose of the trip, and for joining us with our World Conference. Looking forward to the rest of the week and what God has in store for us. For our family, I've actually seen a copy of the Bible for the first time this week. And it is an awesome study Bible.
but to be translated to our own language, it's going to be awesome. It's going to be beautiful for our people so that we can, like the word of God this morning, time is finished, running out of time, and we're going to do all that we can for the current and for the future generations of the church and our families. Low. Okay, ya wa kule mu ale timi e kwa. Ai fa ftai li tau salo tele umon fa filo e tu sunga fa fenga mo fa tu o tonu mai li tau tina malo lo manu malo. I love to call you mom this morning. Yeah, ai fa fao mai le sunga ya Matthew. Yeah. And it's great to have you in the house of God. Lilo manatu felo Alaska. But only God that can make things possible. Oh yeah. Na te fai una me uma na mata go fie me uma. Ele ifa pe ina datu fo I ni tai au. E o uma fafta ile sunga tai mo na fionga le tua. Apa ma sau pati mo le tua ni tai. Give God a hand. Awesome word this morning. Sometimes we're so busy with the great things that we forget about the little things. Sometimes we're so busy with the things up the top and we forget that the foundation is getting a little bit loose. Foundation me umala toi ulava vi inga ya tua ya wa tu la ile ta I mo la fionga le tua me Australia o le suia Alaska le ta fu la tu tau suma to ina me Alaska o le ta tu fa mantunga o le fonga le kalesia me America ya a te mila leo te vara ulia sia wo me Hawaii te le sunga mai re suma fa mo pa ia la tu tau langa ia mawhai ulatu Sauniga se talo ni tae. Ombal ngai soi fuanga ngā o kongu al whasaka ke wheloa ia. Vi ia le li email. Come up, sir. Yeah, le. Sorry. Tātou talo. Lo mātou tamai o la. Ia pelo swafa ia o mai lo malo. Fai fo I lo fina ngalo I lalulangi pe lava ona fai langi. Fia fianga fai a o mato loto nei taia. Moli atu se fa manu se vi inga se a mene se o sana ia te oe. A wai ta tau ia te oe lo lava vi inga lo mato tama. Mato tula I o luma nei taia no se foa I ne atua lau whanau. Mato talo le atua le langi. Ia lofa mai fa pa ia fa mama ne me oma lo mato tama talo fa mnuia liman fo ina nei puto o mnuia fo ia wala na lato mau ai ne me oma mato la fo ia tu ia te oe o oe malia I o mato loto lo mato tama fa mnuia fa mnuia fo ile tu ia inga te tasi na lato loto male dia fo ai mo oe nei taia mato talo ia lunga ia la tau au fa manuanga nei tai au matou tama sauni foi lo maftanga nei tai au e tu o fa fitei tele lava matou fa longo lo fina ngalo fa sino mo matou le nei as tama fa fitai ia lau tele lau upu yo matou tangata matou talo foi le tua o ia au lau fionga yo matou taloto ia ta oto le tua nei yo matou loa ona ola fa ne ina lo suafa lo matou tama talo foi le tua yo fa mnianga le tua ila au ne na wala mai e lau upulu matou tama awa ne mavai la fa unga awa foi ne mavai le poto male ata mai lau fio e fa peo na tu lu I mai lau fa unga mana mai le langi lo matou tama ale ngata foi le o I matou u malava au na ia o matou felo I le yas tama matou talo maua solato malosi mai lau fio maua le poto male ata mai lau fio ia le unga ia I la tau lau fa manu ianga lo matou tamai la fa ia tu o lau ona nei
Mātou te talo le tua i ei runga ia te ia, le poto ma le ata mai ai, maise le tua, ia tulu i pēr le poto ma le ata mai mai lau fio, o a le whenga i ai ma le whi au man ngā luenga. Whamnia foi lau ngā luenga nei lo mātou te mai. Talo le tua Sauniga nisi aso stele, mātou te toi wheloa i ei pēr luma ma lau fio. Ona mātou te talo le ta ma, pala watu ma le whaaloalo tātou whaiu whatasi te talo le lei. Lo mātou te mai o ina. Ia pa i.